tani a tenniɣ, ayyaw tani a qaṭiɣ, ayyaw, ayyaw tani a qaṭiɣ, ayyaw tani a tiweḍ tabrat wa rijiɣ, ayyaw tabrat wa rijiɣ. Tabrat-inu yeɣri-tt Marzuq s inexsisen, ayyaw Marzuq s inexsisen, tamrabeḍt n Waẓu truba s imeṭṭawen, ayyaw truba s imeṭṭawen. Tasɣart-nneɣ tusa-d, nebḍa-tt x izeǧǧifen, ayyaw nebḍa-tt x izeǧǧifen, imarzagen ɣaryen, qqimen ɣa imezdagen, ayyaw qqimen ɣa imezdagen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. Ḥeqqa, min ɣa tusid? Tusid ad iyi-tessusfed x tiqqaḍ? Lla Ḥasana. Usiɣ-d ad xem-ssiceɣ, ad xezreɣ mamec teǧǧid. Maɛlik ad iyi-tɣir ccek i ɣari da d-yusin. Ilaq a wa ɣa-c ṭṭfeɣ qaɛ. Ad qqimeɣ di reḥbes. War ffɣeɣ ad ẓareɣ gma-nec. Ḥasana. Xseɣ akid-m rjeɣ. Wissen ɣa wara-inu ad am-d-yeccan deg. Cemni-ya. Sidi Ṛebbi t-yeggin. Mi yemmut Muḥemmed Wayzen, tuɣ xseɣ ad am-iniɣ ad nemrij. Maca xmini tuɣ xseɣ a yessiwcir ur ɣa teffeɣ. U ktar mini tuɣ tɛizz xafi-w. Wa xseɣ ad ssexṣareɣ rexḍar. Seg at uya ssmeḥ dayi. Fi ɣilla tuɣ xḍiɣ. Ḍarreɣ aṭas a Ḥasan. Xu texsed ayen-nec, ad teqqaḍ min di teqqaḍ am wiyac. Waxxa rfeq-i Si Muḥend. Ac-iniɣ ijj n wawar. Ḥasana, wa tettettu buru. Ta d waḥid. Wis tnayen, mi tusid teqqaḍ-iyi ammu, ruḥ irar-it ak ḥedd nneɣnit. Ǧǧ axef-inec. Ruḥ ɣa yinni c-d-issekken ɣari. Ini-asen qa teqqar um Ḥasana, xzat ca nneɣni. D mani tuɣa nwiɣ. Ur ssneɣ illa wa di ttimen ca. Maca seqsa taytmat-inu ad am-tɛawed kulci marmi tuɣa din. Ur ssneɣ belli cem wa heggit walu. Ur ssneɣ belli s iman-nni xliqet Llah. S uya usiɣ-d a Ḥasan bac ad kem-cehdeɣ. La d ijjen wa yumin belli Si Muḥend ixs ad imrec nican Ḥasana. Marra tuɣa qqan belli d planu waha igg-it netta d imeddukar-nnes. خلينا دابا من حسنة. الملف ديالها تحكم صافي. نرجعو للقضية ديالك انت. بغيتك تهضر ليا على منصور، حيت داك السيد مازال غامض بالنسبة ليا. Xs-ic ma tessned a saɛadat lqaḍi, nec qebreɣ ad xedmeɣ ak Menṣur, ɣa maḥend ad qḍiɣ lɣaraḍ-inu. Min yeɛna win? Min ɣa yeɛna? D lustad-i sɣur mani xeddmeɣ. Wa ssineɣ lla d lustad, maca zeɛma. Min c-yuɣin a Marzuq? D wa d taḥarrur lmer'a, d lḥurriya x tessawared. Cwayt, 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 cwayt. Wa ǧa wa ɣa iqeṣṣan? Ayyaw, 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 qa-cem ɛla sebba. Wa teɛjib ca tqeṣṣa dima manaya. Ṣafi, txeyqed. Iwa a lalla a cem-ṣfaḥeɣ. Maca amezwaru ḍḥec. Iwa ḍḥec. Xudni taḍḥact. Iwa taxzam cqa mdi tasusfa n ccna. Iwa siwer min dinni. Simana d-yusin ad d-uɣaleɣ ɣer lxedmet. Lmudir ameqqran ṣafi ifarma lqarar. Tidet. Lɛuqba ɣer lintiqal. Min c-yuɣen a Marzuq? Ɣayda ɣa ijj lintiqal, ax min icewta ca? La walu. Amcum n lintiqal ixewwej-ayi. Iwa siwer ak Manṣur ad ikemmer x rxar-nnes. Ṣafi, dɣiya tettud a Marim. Nniɣ-ac mecḥayman, nec qqan-ayi Maram. Maram, Maram a sidi. Zeɛma nniɣ-am a Maram, Menṣur-nni, qa yexs-ayi ad kis xedmeɣ taḥcict. S uya n tɛemmas ad yexs ad ntaqleɣ. U lmuckil nec nniɣ-as wah. Qa day tinid ɛawed nna. La. Kifac lla netta ssiyed iggwa ad yeɛqeb ad yexdem, u xneɣ ibelleɛ da kulci? Iḍ bin ara ma nɛawed lɛahd. La, uca la. D cek i yeǧǧan d ssabab n manaya kulci. Imri zzag ci, iri qaɛ u yettɛaji ad yeɛqeb ad yexdem ɛadda. Maca kila sṭima. U zzag ci. Cek iǧǧu zzag ca. Gma tqenɛed ula d iwdan akk iɣ-cahden. Qenɛeɣ-ten, qala wen qniɛeɣ. D cek i yugin asen-tra ɣir ad asen ad tesǧid ccahadat, ad tessekred deg tteqrir-inek. Qa min is-igga lmudir-inek. Maca ḥetta umi kisen iɛder Menṣur bac ad cehden deg Marzuq. Mmi-s n ṛṛḥama Menṣur. Ad iṭṭef-aneɣ. Nniɣ-ak, araḥ ar mkul tameddit i traḥ ɣas taddart. Ma ɣa ma yetɣir qa traḥ n tɛeyyan din rkaɛt tniḍ. Lqaddin. Texsed ad tent-tessekked, ssekk-itent. Ur txis ad wnit ccɣer-inek. Maca qa tɛeqbed ci n twara ad ay-tidi ad nexdem marra. Ṭwaqt-nkum d icten. Ijjen ḥetta umi yewsa i k-izdiɣ lḥubb. Ijjen ɣas anexriɛ yezdeɣ deg iɣsan. Min c-yiwin da a Muray? A xali Si Muḥend, usiɣ ad yessefhem deg ijj n lḥajet. Min texsed ad tfehmed? Ay tennaḍ, aji xaw salama, siham tenniqed texs-i ca n ijjen. أعوذ بالله من غضب الله. Ala, wa ǧǧi acu i texs, texs-ayi nec. A xali Si Muḥend, sefhem-ayi di tyuɛja-ya. Awk ǧayen cwi fehmeɣ ca di tyuɛja. Maci qa cek d lefqih ifehhem-d kulci. Illa di qillet leḥya. Ma ɣa wen texsen ijj wenneɣni qillet leḥya? Manaya yeɛdu. Waxa di tyuɛja. Waxa di tyuɛja. Min zi d-isawaren lɛib. U marra min d-yeǧǧa lɛib, ḥaram. Imi, raj, raj, raj. Ma wen texsen ijj wenneɣni ḥaram, wen icarhen iǧǧa ḥrar. Cek wa tfehmed ca. Ur nec qqimeɣ faɛeq ccɣel, uzzuɣ as-sfehmeɣ ijjen wa yefhem. Acki wa ifehmen, waxa d rafqi, ha, ha. Ma is-tgem deg liman, niɣ? Ur tettu lliɣ qqimeɣ da nitati. Qbel ma ssaẓwiɣ. Iḍher-ayi Sliman ur zayk yiwi walu. La walu. Ɣa yettun chance. Rxar atay d ura. Kid ssawaneɣ ira ad ɛesseɣ xay. Qqim. Iteɛjib-ayi menni tessawared nican. Wa d-tekked i wawar s tidet. Ura necc ar txafi nican. Tɛejbed-ayi. Ca usiɣ-d a kim ssiwreɣ. Qay ssiwer. Maca wellah lɛaḍim ila iweḍḍar-ayi mi xseɣ ad am-iniɣ. Iya tḥefḍed mi xs ay tinid. U mara tid tḥefḍed mi xs ay tinid, itsemma mi xs ay tinid ur takit ca tḥefḍed wa. Maca qa nniɣ-am tɛejbed-ayi. I min yeqqimen ɛad? Cek inna xseɣ ad kidi tessiwred. Ci muckil. Necc i ɣa yessiwren. Nzid wara ten-iɛdan ila ɛad ur nkemmel ci awar-nneɣ. Xseɣ ad c-sseqsiɣ. Wa ssi mi xef day ɣa tesseqsid? Xef traytma-s-nneɣ. Mi tt-yuɣin? Traytma-s-nneɣ nettat tettseḍḥay aṭas. Xseɣ bu asetḥi-nnes ad tij deg ci n lɣalaṭ. Wa da m-fhimeɣ. Tidet texsed ad zayes tcedkid ɣer lmeḥkama s min d as-yura baba-k. Cetkiɣ zayes, wa ǧi ca ɛad. Iwa ṣafi, yeqqim min day ɣa tessiwred. Manaya ixeṣṣ ad ay-tinid jjiteɣ ak, s min za d ak-iniɣ lla. Maca raja qa ɛad ur kemmreɣ awar-inu. Wa ak min da ɣa tinid. Traytma-s-nneɣ a kis beddeɣ nnit, wa s-ggeɣ lmuḥami yejhed x yisem n tmesmunt-nneɣ. Traytma-s tegga tanazul x min d as-yura baba x yisem. Maca qa ɛad ur kemmreɣ mi xseɣ ad am-iniɣ. Tidet wenni teḥsen ijwen-nni ḥarem. Ɛawas ihu s jjehd mi xdin temtimet si tawina ɛaybic. Ini amezwa. Waxsca. Inna-yi trefq-is Si Muḥend. Inna-yi qa wenni texsen ijwen-nni ḥarem. Mamec, ɣas lḥeqq. Iwa, wara ckan mic texsek ḥarem. Wa ca kif kif. Wa ssneɣ illa wa ca kif kif. Qa ssneɣ illa cek di ccfa. Maca ra Siham tamɣart waha. Xya, ataf, acka xseɣ wah, Siham lla. Ha. Wac ssneɣ ismi d ɣayni. Cek wa taḥrit, cek da meḥsad. Beɛdayi. Samḥ-ayi. Qa tɛeṣṣabeḍ-ayi alma wa di fehmeɣ ca. Wa, a sidi, inni texsen ijwen-nni ḥarem. Mi qa di ɛad amenni, lla, a sidi, lla. Qa cuf, qa cuf. Qa netta refqi Si Muḥend. Qa waxa d refqi, tant wala tin iccat ixeṭṭa. Wa. Qa netta Sidi Ṛebbi wa izemma ad ixcen ḥaca taɛfant i tarwa-nnes. Qa twarid neccin kenniw lewḥuc, iselman. Qa marra tarwa n Sidi Ṛebbi. Qa netta wa izemma ad ixcen ḥaca taɛfant. Qa marra wenni texsen ca n ijjen, iteɛjib-as Sidi Ṛebbi i lḥal. Qa ɛawed qa netta marra wenni texsen iṣbeḥ. Wenni icarhen iǧa wa yeḥri. Qa wella, qa tenna-yi yemma meskina. Twarid yemma. Ay ma tessen ḥsen zi lefqi waxa wa taɣri. Wa, ad geɣ ṛṛay i lefqi, ad semḥeɣ di yemma. Lla wa ɛeddel. Qa ḥcuma. Yalla, gic tɛizzit. Gic tɛizzit. Qa neccin d imeddukar. Qa neccin d imeddukar d iḥqiqiyen. Qa wa din bu lmunfiɛa, cnu Urefqi, Ssi Ɛebderraḥim, Ɛmaruc. Illa, qa neccin d iḥqiqiyen. Iwa xayella a Siham-inu, ur txeyyeq ca ixef-nnem. S Llah yehdik, zeɛma ma ra texsed. Nniɣ-awem, mayemmi ur kum-tiwim ca Farid-inu? Qa Farid d aḥenjaḍ ameẓyan, u cway itwehhem ar niwi-t akid-neɣ danita ɣar rḥebs. Ɛawed wa xseɣ ca a cem-iẓer di lḥala i di yeǧǧi. Wa d tidet waha, wa ǧi melmi d ɣa yas ad iyi-iẓer di lḥala-ya. Iwa inim-ayi kenniw min tɛawadem? Iwa aqqa-neɣ tudert tegga ɣer zdat. I cek a Ssi Marzuq, mani takkuḍed deg umxumber-nnec? Rxedmet qa ɣas dewreɣ ṣafi. Iwa mebruk, tiwid-ayi-d ijj n rexbar yessefraḥ-ayi. Lḥemdullah beɛda umi d-tdewred ɣer rxedmet-nnec. Iwa maca tamɣart qa ɛad tarzu ad tentaqel ɣer temdint. Iwa ɣas lḥeqq, ruḥ ntaqel ɣas. Wa din imir xef mkul ijjen ad yeqqim weḥd-s. I mayemmi ur ɣa c-tis nettat? Di tamesract temxumber aṭas. Jjet i wussan ad fekken. Siwel ɣer uxxam cem. Qa neccin uzzaɣ ad nesseqsa cem. A weddi necc min ɣari d iniɣ. Min ɣas ɣa yicten qa tja rebɛa n leḥyuḍ i ttini. Yak wa xam itɛeddi ḥedd danita? Lla, lḥemdulillah, ar aǧǧux lla. Ncallah Ḥasana-nneɣ wa tɛeṭṭar i ass-a teffeɣ. Neccin aqqa nruḥ ɣer lmuḥami. Inna-aneɣ cem ad teffɣed ssanita 100%, u lmeḥkama i cem tbeɛra. Lkutub i das fciɣ nefɛent aṭas. Ra d achad i kim-igga Ssi Muḥend, ma ɣas isr lqaḍi. Necc ɣid ak-iwum ṭṭebheḍ umi kim-iched Ssi Muḥend. Ayr ur temdim ṭṭawen di lmeḥkama? Axmi weǧǧid uni Ssi Muḥend i ssneɣ. Tuɣa nniɣ-awem alli yus-d ɣari da? Lla. Ca n lhemm isḍeḥḥac zeɛma min dawem ɣa iniɣ. Yus-d ɣari, inna-yi qa yexs akid-i yemrec. Ssi Muḥend i tuɣa akid-i isekkar angarra, yexs ad ayi-yawi. Wa reɛjeb. Cek beɛda wa umineɣ. Kulci ɣas tegg di tudert-a. Izmer marra taɣennant i tuɣa kim-id-teṭṭef, min zi netta i texs i cem. Maca wa izmer ad am-t-yini. Ǧǧan aṭas markayen n iwdan. Subḥan Llah. Umi tuɣa qqimeɣ zzahi lqaḍi, ḥisseɣ s lḥugra, am zi tḥiss nettat. Hay, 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 hay. Idwer ɣak ur d ddehn dɣi ifessi. Tamɣart-a nḥegar-itt aṭas. Ǧi min ɣa tinid. U beɛda necc, sɛiɣ ɣur-i inu zzahi lqaḍi, u zzati nettat, u zzati ur as-iḍa Ṛebbi. Hay, hay, a Ssi Muḥend. Inzer-d xak liman tict i tict. Ɛla ḥsab manaya ḍaḥ-d taqebbaḍt. Wi g-innan tiwecca far tiwecca, wi deg fus g fus g Marzuq d Menṣur. Waḥed ma maci g Ḥasana, wa d aceqqaɣ ca. Jjik n uzg buṣar. Wa teqqnem bu Ḥasana ak Marzuq. Wa ǧi bu d neccin i iqqnen Ḥasana ak Marzuq. D nettat i iqqnen ixef-ines ak Marzuq. Bessif. Neccin nekca days fus, u netta yekca s fus. Qa min dak ɣa iniɣ, tebbet ixef-inek deg ussan i d-iggwan. Bac ad newweḍ gi ci n lḥajet taɛeffant. Ktar Marzuq-nni ad iɛqeb ɣer xedmet. Ḥid am-iniɣ cem. Min teggid amya? Maɣar, min ggiɣ? Ɣza cem min teggid. A tirfent tbuhalit, a nniyet n Yamna. Ǧi wa xseɣ la tammaḍt la tadda n ḥedd. Uni d agrayen ma rɛerḍ. Imi d am-iga Sidi Rebbi amya, imi? Wa zemmaɣ la i lmaḥakim la imunas, min teqqaḍ? Mana lmaḥakim, mana imunas. Qa iri yessawgad i cem wa d ahebbuct. Iwa mu yectab. Ɛafak jji tranquille. Wana tranquille mi gicem ɣa jju. Qa cem tesɛaḍ isefɛa irra-inem. Yak necc umi yura agraw, ǧi bu icem. Ṣafi, wa xseɣ agra n ḥedd. Ar lla yemma, menhu da ittusi ittemɣaḍ xay. Iri ddmaɣ am uzeǧǧif. Imi a traytma-s-nneɣ, imi. Abeɛda iri temcawaṛed aki d amezgaru. Mina, necc qa ggiɣ min da isayyaḥen waha. Iwa qa texḍid gi min teggid. Ur ǧi texḍid waha. Lla, tɣassed ixef-inem. Necc amer mi rḍiɣ s min d-iqessem Sidi Ṛebbi. Wa ǧi wari rextu. Xmi ɣa iḥess rḥajj-inem gici, ad teqqimed weḥd-m. Xenni ddin i ɣa sḥissed s min teggid amya. Hacem! Aɣa! Beɛɛed-ayi! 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 Nniɣ-am zid ad tarkḥed. Nniɣ-am zid ad tarkḥed. Xalti Faḍma! A Merzuq! Awa xẓer-it! Xalti Faḍma! A xalti Faḍma, yarra-d xafi! Merzuq, xẓer-it, ma temmut-nni. Lla, ɛad. Ksit-it dak, ksit-it. Kulci nessiwer xas. Ɣir ijj lḥajet twariɣ xmi zak takurt. Ur ssiɣ min teɛna lḥajet-a ula illa. Tikilutin n teḥcict. Mi t-yuɣin? Min daksent teggid? Sekkeɣ-tent, ur ɣi min ɣa ggeɣ. Uca lli liha liha. Qa ruxa mliḥ. Ruxa teɛjibed di. Cɛayeb. Qqec tibratin-a wcint ayt bab-nsent. Qa ijj useqsi. Iseqsan ca ssuq ṭṭim. Allah yeḥfeḍ wa. Lhemza-nni n Bubekka n Faḍma. Ur dak tekkid ci sseɛd ad as-ggeɣ service. Lhemza-nni as-nuci Si Muḥend. Ma ḥedd ur yeṭṭeqniḍ. Wa turi ca belli traḥ iṭṭef-aneɣ seg ufus. Wellah, ur as-iqqar ci leɛqel-ines. Ḥetta tsekkeɣ adexxan di tusu. Ruḥ, ma ɣar-k ca n ccɣel ad txedmed, ruḥ. Rqid ɣari itraja cek. Ɛla slamtek. Inna Merzuq mri d am-tuzed ticti-nni g uceǧǧif, ataf Allah yerḥem-k. Ih, maɛlik, wa k-iẓẓeyyaɣ ixef-inu, tiri rxu yenɣa-yi. Tiri jarriɣ a taddart xaf ibelleɛ. Iwa nekka mliḥ nuzed di rweqt necc d Merzuq. Ḥeqqa wa mani s-ikka meskin? Iruḥ ad ireyyeḥ cwiṭ di taddart. Aḥenjar-nni meskin ɣa netɛedda bi takit-nneɣ. Sqawa ɛemri wa ǧi bu netta, iliq-aneɣ di lefḍiḥet. Tiri necc beɛda yenɣa-yi wessa. Inc Ɛmaruc, wi d ɣa ifekken akis. Maɛlik ɣa ad yargweḥ Muḥemmed-inu. Ah, xalti Faḍma-inu, necc ssitimeɣ ad yaf Farid qbel i ɣa teffeɣ Ḥasana. Qa d wenni d amnus i d ayi-neqqen. Aqa baba yus-d. Wa d-usiɣ bac a cent-mreɣ a yessi. Wa tɛeṭṭariɣ ad uyuɣ. Usiɣ-d ad cent-iniɣ cetnayen n yiwaren wa. Ad cent-iniɣ min yemsa turat n yeɛdan. Qa ijj ad aɛẓem tiṭṭawin mliḥ. Wi sfiq ix waṭas n tmesrayin. S uya d amezwaru ruḥeɣ ɣer lmeḥkama u cehdeɣ g Ḥasana minzi aṭas n lɛib i kis ggiɣ. U mara icc tabet qbel xafi ad tawi qaɛ. Tessent baba ad cent-iṭɛim ɣar rextu. Labud ma ad ḥdajeɣ ḥedd akid-i ibedd. Ad ddaɣ. Ussan i d itɣiman di lehna. D mani xseɣ ad cent-iniɣ a yessi. Jjiɣ-kent di lxir. Baba. Samḥ-aneɣ mara nekka kik ca n rɛib. Lla a yeǧǧi. Wa tgi min xef ɣa tessemḥed. Ur a nessemḥ i mara ggiɣ ɣak-ci. Melmi texsed ad tarewwḥed a yeǧǧi ɣar taddart, rewweḥ-d. Ssitimex ad tirid tceɛfed, u tuwyid min ɣa tɛawded. Aṭṭas i yiwiɣ, wa ǧǧiɣ ɣa drust waha. Ira x-d-nnix, tegged reɛqer-nec niɣ ad teqqimed di tɣennant-nni dayk? Cu ad yawi taɣennant? Necc teggeɣ rxedmet-inu, u mamec iqqa lqanun. Muḥar. Arma yegg-id ajeǧǧib-nec ag Menṣur, ad as-iqseḥ rḥar. Ɛla kulli d Menṣur niri tessekmay ddhar ddhar. Menṣur itegg ajeǧǧib-nnes di ca n rḥajet am nniwa. Sḥess ɣari. Qa mara yenna ujeǧǧib-nec akis tegged ca n rḥajet danita, wellah ma c-reḥmex. U zaydun, wa tettu ca belli Menṣur d netta ag inɣiḍen xaḍi, Allah yarḥmu.